Dobra, Krzysiu, lewy tył daj delikatnie, potem prawy przód. Dobra, daj prawy przód. Daj prawo kierownicę, dasz radę w prawo czy nie? Jak nie dasz rady, to cofnij, daj lewy tył. Jak nie dasz rady, o właśnie, cofaj. Dobra, daj prawo, o! Do przodu, Krzysiu, do przodu. I lewy zakręt robimy, o tak, ten zakręt stromy. Cofnij się, koło prawo. O właśnie, dobra, prosty koło, dobra. Prawo koło powiedziałem. Prawo, cofnij się. Tak jak trzymasz kierownicą, nie kręć. Daj w prawo koło. No, w prawo koło, Krzysiu, w prawo kawałek. Jedziesz. Jedyna i buta. Jeszcze raz, trzeba wykopać podjazd. I jak wyskoczysz, to lewy skręt będzie w razie czego, nie? Delikatny. I próbuj bliżej prawej strony. Lewo koło, lewo. Dobra. Rozpędź się bardziej, ale Krzysiu, bez piłowania jak już wyskoczysz, żeby nie ujebać półosiek. Jeszcze. Spróbuj do tyłu bardziej. Spróbuj do tyłu bardziej. Dobra. Jedyna i buta. Dobrze odpuściłeś, bez ryzyka ujebania półośki. Dawaj jeszcze raz, popraw. I bardziej do prawej strony kombinuj. Przynajmniej podwozie się umyje z błota. Zacząłeś przednimi kołami kopać drogę, zniszczyć. Teraz gazu. Na tym przełamaniu musisz podkopać trochę. Poczekaj, daj do tyłu delikatnie i dasz strzała ze sprzęgła, żeby podkopać tutaj górkę przednimi kołami. Popuść delikatnie. Daj koło w prawo. Dobra, tu jedyna i strzał, podkop trochę górkę. Popraw jeszcze raz, jeszcze do dołu. Cofnij się, do tyłu. Jeszcze. Kawałek cofnij. Jeszcze. Dobra. Spróbuj teraz pokopać z miejsca, strzał ze sprzęgła. Dobra, nie ma sensu. Wyjeżdżaj i zrobimy zjazd tędy.